Heart beats fast, colors and promises. How to be brave, how can I love when Hola, hola, buenos días, ¿cómo están? Espero que muy bien. Ay, ando un poquito agitada porque vine rapidito aquí a la tienda. Nos vamos a ir a la playa al ratito. Daniel descansó el día de hoy, así que vamos a disfrutar nuestro día con las niñas. No se me vayan a ir, quédense con nosotros hasta el final. Muchas gracias por darle clic a este video, muchas gracias por estar aquí nuevamente con nosotros. Así que no se me vayan. Al ratito nos vamos a ir a la playa. Pero vine rapidito a la tienda porque pensé que tenía pollo y resulta que no. Resulta que no tenía pollo, así que vine rapidito por una pechuga de pollo para hacer una ensalada. Y vine también por unas charolitas para llevarme ahí la ensalada. Así que pues vámonos ya de regreso a la casa a hacer el desayuno porque Daniel me está esperando ahí en la casa. Así que vámonos para la casa. Ahora sí ya nos vamos, ya nada más estoy esperando a Daniel, que se regresó a traer su gorra. Ya no tarda en venir. Ay, vamos bien cargados. Ya que lleguemos por allá, les grabo. Sí, quedó perfecto, sí. ¿Ya no hay más? Llegamos a tiempo. Dice Daniel que era la última fogata, porque nos vamos a quedar a hacer fogata. Ajá, sí. Y nos alcanzamos la última. Miren, este carrito nos quedó perfecto para cargar todo, así no cargamos más que. En un solo viaje nos echamos todo, miren. Oh, quedó perfecto. Uy. ¿Yo la agarro de aquí atrás o de enfrente, pa? ¿O vas a bajar esto? Ok. Si está bien alto se va a quebrar. Ok. Miren, acaba de llegar una novia por ahí a tomarse fotos. Es que está bien bonito el lugar para las fotos. Si encuentro una foto por ahí se las voy a dejar de cuando venimos con Daniel a tomarnos fotos también aquí. Atrás de esas piedras. Bueno, ahorita vamos a ir. Ay, no enfoca. ¿Qué pasó? ¿Por qué desenfocó? Se quería bajar, ¿eh? Sí, se quería bajar. Estaba tratando de ganar una show y no sé cómo se puede. Hey. Oh, she made a mad face. I know. And you have a mission. Oh, yes,
Pásamelo si quieres para acá, mami. No. Andrew, dámelo para acá para que no lo sientes porque... Para que no se ensucie. Dámelo aquí. Bye, Andrew. He wants to be with me. ¿Quieres ir conmigo? No, porque allá está hondo, mami. Eso. Eso, mi amor. Ah, Victoria. Ay, Victoria. Sí, mi amor, ya ves, no pasa nada. A Daniela siempre le ha dado miedo meterse al agua y miren, hoy sí se metió. Y Victoria, ¿dónde está? Victoria anda ya con el papá luchón, pero Victoria también ya se está animando a meterse, al menos ya se moja los pies. Ya ven que Victoria siempre que venimos se siente que el agua viene y la ola sale y Victoria sale corriendo. Ahorita al menos ya los pies ya se los mojó la chiquilla. Y miren, Daniela también ya se animó, miren. Y es que aquí está bien tranquila el agua. Aquí no se hacen casi olas por las rocas. Como que las rocas detienen un poquito la marea. Estoy moviendo los patitas. ¿Está fría? ¿Qué pasó, papá? No, y está de visita cuando... Sí, ahí siéntate para que no tengas frío. Miren, Victoria ya tiene frío porque ya se mojó. ¿Y qué creen? Que le puse pañal para que no me esté así como que mamá baño, porque ay, los baños están bien lejos. Pues no les miento, no ha querido hacer en el pañal y la he estado llevando al baño. Ya como 3 veces ha ido al baño la chiquilla. Y ahorita el pañal se le mojó porque se metió al agua. Pero miren, le digo, ¿te quieres sentar? Dice, sí, ya me quiero sentar, ya tengo frío. Ven, porque te vas a mojar, ven. Ahora sí ya me cansé. Es que aquí hemos estado todo el día y pues aquí vamos a seguir hasta como a las 10, 11 de la noche porque pues vamos a hacer fogata. Creo que ni les había dicho que nos íbamos a quedar aquí. Ya nada más ahorita nos queremos ir un rato a caminar para ver la puesta del sol. Pero vine a traer una toalla porque se me había olvidado la toalla. Vine por la toalla y vine por la chamarra de Daniel también de una vez aquí al carro. Y me voy a llevar también de una vez los tenis de mi Daniela porque, ay no, Daniela es bien friolenta. Este suéter también me lo voy a llevar. Y creo que ya nada más. Mira, van a prender aquí para que no tengas frío. ¿No? Vente. Y ojalá. Te traigo un chip. ¿Quieres un chip? Sí, mi amor. Ok, siéntate ahí en la silla. Ahí en la silla, súbete. Mira, ya está prendiendo. ¿Ves? Mira, para que quemes un bombón, mi amor. El chiste es que no le entra mucho aire. ¿Ya? Vente pues, vente cargo, mi amor. Y ya después que fuimos nos divertimos, salimos, bailamos, escuchamos banda, comimos, acá rico, pues. Al último ya andaba viendo, ya acá viendo todo eso. Yo recuerdo que tuve andaba de mal hablado. ¡Ay, no es cierto! Se botó el respeto. Se puso bien. Maleducada, mal Salió el número y salió el número y se cayó. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Hola, ¿cómo están? Espero que muy bien. Ya por aquí hoy es sábado. No tiene mucho que nos despertamos. Discúlpenme los cabellos. Medio me desenredé el cabello anoche porque llegamos de la playa y directito a bañarnos. Ay, no, la verdad que es bonito ir a la playa, pero sí termina uno bien cansado de la carreadera de cosas. La verdad no supe qué tanto les grabé.
Al ratito me voy a dar cuenta ya que me ponga a editar, pero pues es que ya saben que pues a veces uno pues no puede estar grabando y luego pues andamos corriendo detrás de Victoria y pues luego la verdad disfrutamos el día muy bien. Llegamos ahí a la playa como desde la 1:30, casi las 2 de la tarde y nos venimos hasta las 10 de la noche porque hasta las 10 de la noche tenemos permitido la fogata. Entonces sí, estuvo muy bonito, la verdad nos la pasamos muy a gusto. Luego todavía de ahí nos fuimos a cenar a los tacos porque Daniel quería tacos. Ya ven ahí donde siempre vamos a los tacos. Pues nos fuimos a cenar a los tacos. Y pues les digo, estuvo muy bien el día. Pero hoy sí amanecí yo bien molida. Les digo que nada más regresé, hice bañadera, las niñas se metieron a bañar. Nos metimos a bañar también nosotros. Nos acostamos a dormir como eso de las 12 de la noche y ay no, apenas nos acabamos de levantar, no tiene mucho les digo. Lo bueno que hoy no me toca cocinar, mi mamá se le antojó un caldito de pollo, así que ella hizo caldo de pollo y eso es lo que vamos a estar comiendo. No tenemos planes de salir, vamos a descansar el día de hoy, la verdad. Daniel se iba a tomar también el día libre hoy, pero le hablaron hace ratito que se les descompuso, creo que un refrigerador en un restaurante, entonces tuvo que ir, pero me dijo que nada más iba, regresaba. Y yo creo que más al rato, ya a la tarde, nos vamos a llevar un rato las niñas a la alberca, porque las niñas, pues ahorita están cansadas, pero al rato ya empiezan ahí con que, mami, vamos a la alberca aunque sea. Pero pues sí, eso es lo que andamos haciendo por aquí. Espero que se la estén pasando bonito, que tengan un bonito fin de semana. Ahorita me voy a poner a ver un ratito aquí la televisión con las niñas. Aquí tengo a mi kinder. Y nos estamos comiendo un pedazo de sandía, miren. Ayer sobró sandía de la que llevamos. Nos estamos comiendo un pedacito de sandía. Y pues ya al ratito vamos a comer. Y ya a ver qué más les puedo grabar. Al ratito les cuento lo de las tijeras, porque ahorita están aquí las chiquillas y no puedo contar. Ahorita me volví a acordar, porque siempre que estoy aquí en la cama me acuerdo. Pero al ratito les cuento, ¿sale? A ver si al ratito ya que vayamos a la alberca, miren, porque también tengo aquí a mis chiquillas todas greñudas. Todas andamos greñudas. La que no iba a hacer nada hoy y el fin de semana iba a estar echando la hueva. Es que no se puede, no se puede. Miren, como ahorita les di de comer a las niñas y pues ya salieron trastes. Y así que en lo que estoy lavando los trastes, pues hay que echar el chismecito, porque ya al rato llega Daniel, chicas, y ya nos ponemos a platicar o nos ponemos ahí a ver películas. Les voy a contar rapidito lo que pasó con las tijeras, por qué tenía las tijeras. Fíjense que tuve un sueño bien feo. Hace como, creo que fue hace como unos 4 días, sí, ya tiene como 4 días, una semana. Que le digo a Daniel que soñé que habíamos ido a la panadería, que veníamos saliendo de la panadería y que yo a lo lejos miraba una bola de lumbre. Ya ven, bueno, al menos yo, allá donde yo vivo, está cerca un lugar que se llama Tepoztlán. Ese lugar dicen que es supuestamente, ¿verdad? Se dice que ahí llegan brujas o que hay brujas alrededor. Entonces, hace muchos años, recuerdo que una vez que fuimos a visitar allá, a lo lejos se miraba una bola de lumbre. Entonces, me acuerdo que mi primo me dijo, esa es una bruja, no voltees, no se les queden viendo y que no sé qué. Y nosotros así como que no crean que se vea una bruja volando en su escoba, no, es como una bola de lumbre. Y ellos decían que era una bruja. No sé si sea verdad o no sea verdad. Pues resulta que en ese sueño que yo tuve, yo miraba una bola de lumbre. Entonces yo le dije a Daniel, no voltees, no voltees. Y ya que Daniel me decía, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Y yo, es que ahí hay una bruja. Pero que yo le decía a Daniel, no voltees. Y ya ven que siempre pasa que cuando uno le dice a alguien, no voltees, hasta parece que esa persona más voltea. El chiste es que Daniel volteaba y que yo me daba cuenta que la bruja lo miraba. Entonces ya que llegábamos a la casa y que ya a la hora de llegar a la casa, yo me acostaba a dormir y le digo a Daniel que mi sueño bien clarito, yo decía, no, es que la bruja sí nos vio. Y que entonces yo sabía que la bruja estaba en el techo. Para eso ya ven que en mi ventana está el estacionamiento luego ahí, y arriba el techo es como si fuera de lámina, entonces todo se escucha. Y que yo decía que la bruja estaba ahí parada. Y en mi sueño, pues yo según bien clarito, ¿no? No, pues no les miento. Yo dormida, me levanté, dormida así, o sea, entre sueños, yo como pude, me levanté, agarré las tijeras y le puse las tijeras abajo de la almohada Victoria. Y al otro día en la mañana ya me levanté y me acordé, pues ahí
Pues ahí estaban las tijeras, no les miento. Por eso es que yo tenía las tijeras debajo de la almohada, porque según yo decía que ahí estaba la bruja afuera y que yo entre mí decía, oh no, a mi hija no te la vas a llevar. Entonces en México pues se dice que supuestamente para que la bruja no se lleve al niño, ¿qué, mi amorcito? ¿Ven? ¿Ven? Tienes que ponerle las tijeras debajo. ¿Qué fue? ¿Quién? Ah, ok, ahí voy. Oh, ¿sí? ¿Quién fue? ¿Daniela? ¿Atena? ¿Daniela? Ah, ve, a ver, dile a Stacy que la vea, córrele, por favor. ¿Quieres que yo vaya? ¿Qué dice? ¿Qué está haciendo Daniela? A ver, ven, lleva a Victoria, a ver qué está haciendo Daniela. Que te diga a ti, ya me vienes a decir, porque la chismosa de Victoria, chicas, ya me dice todo. Y pues así se dice en México, chicas, que para que la bruja no se lleve al niño, que tienes que poner las tijeras debajo de la almohada. Y pues yo puse las tijeras debajo de la almohada. Pero bueno, nada más les quería contar de una vez porque al rato se me olvida. Déjenme terminar aquí de lavar los trastes. Daniel nos hizo el desayuno, miren, hizo quesadillas con jamón, pancakes y salchichas. Siéntate, mi amor. Ahora sí ya les doy la cara. Por aquí hoy es domingo. Ya no supe si les dije, pero al menos ya desayunamos. Hoy me salvé del desayuno. Daniel le tocó hacer el desayuno. Y en lo que Daniel hizo el desayuno, yo me apuré a arreglarme. Ya de verdad que ya era justo que me diera una manita de gato, chicas. Porque el día de ayer estuvimos todo el día echando la flojera, todo el día echando la hueva. Las niñas también ya están listas. No teníamos pensado así como que... más bien dicho, no teníamos planeado nada. Apenas el día de ayer, Daniel me estaba diciendo que quería disfrutar el día hoy nuevamente, así como que disfrutáramos todo el día con las niñas, que viéramos a ver a dónde íbamos. Entonces estábamos decidiendo en ir a ver, espérenme, que ya no supe dónde me quedé, pero ya nos vamos. Entonces les decía que no habíamos decidido bien. Yo le decía a Daniel que fuéramos al acuario. Fíjense que aquí el acuario, cerquita de donde vivimos, está abierto, pero no sabía cómo las restricciones ni nada de eso, porque pues por la situación que estamos pasando, ¿verdad? Que la economía pues se está levantando poco a poco, pero resulta que es con reservación, y la primera reservación era hasta me parece que hasta las 4, como 4:30 de la tarde. Y pues dijimos, no, pues el chiste es ir así como que todo el día, no nada más un ratito. Entonces nos vamos a ir un rato al parque con la chamacada. ¿Ya subiste todo, papi? Falta la bicicleta. ¿La bicicleta de Stacy? Ok. Ven, Victoria. Ya va para allá. Déjenme le ayudo a Daniela a subir la bicicleta de Stacy, porque Stacy se quiere llevar su bicicleta también. Y pues ya les digo que pues dijimos, bueno, mejor al parque, porque les digo que el acuario nada más era como de 4:30 a 6:30, como que el horario, porque todo lo están haciendo por reservaciones, que eso está muy bien para que la gente pues no se junte. Entonces la última reservación era de 4:30 a 6:30 que estaba disponible, que son solamente 2 horas, y el acuario solamente está abierto al aire libre. Lo que tienen afuera, adentro no está abierto. Entonces el recorrido pues uno lo termina más pronto. Y me dice Daniel, no, mija, dices que pues el chiste es disfrutar el domingo completo. Le digo, pues entonces ¿qué hacemos? Y él se acordó, me dice, vámonos hasta está un poquito retirado de aquí donde vivimos, como a unos 30 minutos, 35 minutos, porque pues ya ven que aquí alrededor tenemos un montón de parques. Me dice, mejor vámonos allá, aquel parque está grande, tiene caballos, y vimos que también ya está abierto. Tiene un pequeño zoológico que también está abierto, pero igual nada más dejan pasar ciertas personas. Y pues ya, a la mera hora nos bañamos, hice arregladera de las niñas. Lo bueno que ya la cajuela, lo bueno que ya todas las cosas no las habíamos bajado del día que nos fuimos a la playa. Entonces ya traemos ahí la mesa, las sillas, la carpa. Ya nada más ahorita está subiendo Daniel la bicicleta de Stacy, y vamos a pasar a comprar ya la comida hecha. ¿Qué es esto? ¿Este qué es? Enséñame. ¿Es pink? No, pero ¿qué es? ¿Este qué color es? Papá. Ajá, morado. Pero ¿esto cómo se llama? ¿Esto qué es? ¿Este muñequito qué es? ¿Esto qué es? Uy, ¿sí? ¿Es un tiburón? Sí. ¿Es un shark? Sí, Chuck.
Ay, qué miedo. Oh, sí, morado. Ya nos vamos. Oyes, le hace falta una buena lavada a esta silla. Está bien sucia ya la silla de Victoria. A ver si mañana la quito. Ay, es que es un relajo quitar esta silla, pero le voy a decir a Daniel que la quite al rato que lleguemos para lavársela, porque ya está bien mugrosa, miren. Ahora sí ya vamos para el parque, miren, vamos bien cargados. Ahí llevamos la mesa, por ahí llevo ya la comida. Ya pasé a comprar la carne, ya compré la carne de una vez. Compré arroz, frijoles, salsa, guacamole, ahorita ya les enseño. Compré todo hecho, les digo que pues me dice Daniel, no cocines, mija, dice así. Nada más que pasamos rapidito aquí a esta tienda que Daniel quiere comprar un ay, no sé cómo se llaman, no recuerdo, pero son como unas ruedas que se avientan en el aire. Ya ahorita van a estar viendo. Ya saben, a mí se me van las cabras de repente. Ya que andemos por allá ya les grabo, ¿sale? Victoria, ¿tú le diste galleta? ¿Cómo se la arrancó? No sé, pero mira, no te la quiere dar. Déjate eso, de todos modos. Vamos. Ahí en el. Ya, ayer fue fuimos a provecho. Santana Ah. a comer tacos. No, pues dale uno chiquito. A los taquitos, ¿verdad? Y enfrente está el Héctor, la main. Y tenían banda. ¿De la Centra? No, tú fuiste a la... allá todos los plapachillos ahí. Ten cuidado con los carros, ¿eh? No se vayan tan lejos, ma. Ahorita vamos a ir del otro lado. Quería ver los caballos, pero no había. Ahorita vamos para allá. You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better, but I don't know why. I should be so lonely when I close my eyes. Imagined you're mine. Sometimes I feel tired of my